Welcome to Kingdom of Arakan TV. Asé dhoóñr manúic óile mari há de, híyan añárar decór mazé bekkúne hoó zane. Añárar decór beci bák dhoóñr manúice mari há de. Gori fore gúri doriyaré, balar tuli doriyaré há de. Toi ite untú era aiccé de, hé obostár mazé ite dhoóñr manúic, dhoóñr manúic bointo mone hoito. Toi ite híyanor mazé kissú fuainde, hítar mo, hítar moye murubbi kuwá loiyaré, hítar mo zibá asé, Háfez Rofi, híbaye kissú fuain loiyaré Mog Bormar mukabalalla, honó ekdin Arkanor zobinor azazilla zodi toiyari ówa foribó de héndilla ekkán bondobos gorér, en hoddé ekkán bondobos gorér de obostár mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái brother ókkol, social media, decót, gorónot, Bangladecót, hár zaga zaga zetará asó, zetará bottiya Kuklingare sinó, ítarallá ekkán cúndor gorí, ar sur fuain zinoré ite dhali der, itattú yián furan adot, furan adot de híyan tuáñrar buzái nái. Etolla ite cúruttu lóti héndilla party goríbolla, Mog Bormar mukabala goríbolla toiyari óde fuain zinoré mari félaiye de héndilla sabut asó. Tóile, noóile itattú fusár ló, noóile Nainchangor ze dukkún, Nainchangor mazé uggúa zodi baic fai de tuta fai de óile tuta fusár gorí sai faribá, uggúa baic fai kuñta de óile kuñta fusár gorí sai faribá. Ite ki furan katel né? Toi tuáñra surora tuáñra taibo gosai diba héndilla. Toi ite bottiya zibá Kuklinga asé, ite Rengunor mazé fanna foijjé de ottór mazé, fanna foriyaré ite Mog Bormar fuain loiyaré fuaicce óiye bonduk tai ói. Ite hé zagar mazé nicá, tablet, hóraf ham ziín gorá foré híin itarar fuaré ite ham híin business ókkol here goijjíl gele itattú furan adot asé. Business ókkol here goijjíl de obostár mazé maru adot zetót asé, ite hítarattún thiañ mariyaré híin dhoóñr dhoóñr maincór fuain. Híinottú thiañ mariyaré há félaiye. Thiañ mariyaré zetót há félaiye, ite thiañ zetót di no farer, ite hítarar bagi ói giyói, bagi ói ite Arkanor zobinor mazé ai giyói. Hár hotá hoitté bottu Kuklinga zibá asé, híbar hotá hoitté. Ar sur Amir hoódde híbar hotá hoitté, Amir Kualadde híbar hotá. Toi ite Arkanor mazé ze cómor mazé ai giyé goi, hé tor mazé híba uggúa fua to, dhoóñr maincór fua. Toi hé hísabe hítattún mari hái adot asé, dhoóñr manúic óile mari há de híyan añárar decór mazé bekkúne hoó zane. Añárar decór beci bák dhoóñr manúice mari há de. Gori fore gúri doriyaré, balar tuli doriyaré há de. Toi ite untú era aiccé de, hé obostár mazé itattú dhoóñr manúic, dhoóñr manúic bointo mone hoito. Toi ite híyanor mazé kissú fuainde, hítar mo, hítar moye murubbi kuwá loiyaré, hítar mo zibá asé, Háfez Rofi, híbaye kissú fuain loiyaré Mog Bormar mukabalalla, honó ekdin Arkanor zobinor azazilla zodi toiyari ówa foribó de héndilla ekkán bondobos gorér, en hoddé ekkán bondobos gorér de obostár mazé, ite aiyaré here dhoóñr manúic bonibolla, party híbar dhoóñr manúic bonibolla saiyé. Dhoóñr manúic bonibolla saiyé de obostár mazé, uitará hoi fare de ite kalar manúic. Ite nicá besa, nicá há, itattú hórafi hamor honó ekkán bat nai, kiyólla ita cókol hélote e foijjonto, kiyólla cóorot tuáñrattú loiyaré táikke no dehón né tuáñrar ar sur zibá, giya buli hoór, murubbi buli hoór, Kuklinga bottiya, cóorot tuáñrattú hín mane noiya óiye de no fura. Toi uitará hoódde ite uggúa bagi manúic, hailla binna, yót aiyar zodi dórer gaiyan hoódde óile, añárattún ham ziyán jari goijjí, híyanottún attú féla foribó. Hén hoiyaré itará kobul no gorér ham híyanot. Toi ite kobul no gorér, itattú ki gorá forer? Itattún itaráre híyanor mazé bodola loibolla buli hoói, ite Mondamar dalal Islamiya Tabbe, Islamiya zibá asé, M A Tabbe, hítar loiyaré mili fuain ínoré ARSU goré hén hoói, ARSUr mazé ham goré, itará ARSUr mazé training de hén hoiyaré. M A Tabbe Islam loi mili, Mondamar Islam loi miliyaré fuain ínoré ziyata, ér bútore uggúa cúddor ki mo power olla buli, power híyan tuáñra yá ziyán diyó yá, híyan olla buli ri, macállah. Hoilam de no né, Allaye sure sur goittó de híyan mazé to de sáat de fore sáda dibo. To tuáñra yá fore sáda dile faribá. Nainchangor baic faiya kunturottú to fusár gorí sai faribá tuáñra. Ite power híyan olla buli hoiyaré cúddor mo mari félaiye. Ita cúddor mo Rofik, zibá asé Háfez Rofik, híbare mari félaiye. To itar bafor, itar mar uggúa cúddor bái. Cúddor báiyoré de itar cúddor mo, cúddor moré de zodi mari félaiye, en hoódde óile, híbar fuaré aró sairgúa. Háfez Rofi, Jomil, Muhammod Khan, Yahaya. Hítara sairó zonoré gat gorí, fáça diyaré gat goríyaré maijjé de híba ite mara bái diyé. To tuáñrare ín buzá foredde kiyólla, ARSUr bái ain zinoré nahokkón marabar ite héçiya dalal, itattú hér aijjó foijjonto manúic asé. Ótoba ene, to ite uggúa zodi héto boro katel ór hén hoódde óile, ze ARSUr nam diyaré ite zindigir curuator mazé ite sairgúa mujahed bái hítara yó Mog Bormar mukabalalla buli hoiyaré toiyari ódde, hén ódde óile toiyari gorér hén hoódde óile taráiyo mujahed. Héndilla mujahed zin ARSUr mazé ehón moidanor mazé asé, ARSAr mazé zin moidanor mazé asé, zetará báiya moidanor mazé ham goríbolla erada loiyaré asé, ya moidanor laimma asé. Hítara zendilla mujahed, ítara héndilla mujahed báiya. Ite zodi curuator mazé héndilla Rohingya mar fuaindóre nizor power olla buli hoiyaré zodi M A loi miliyaré, ite zodi manúic ínoré gat goríyaré mari félaiye, hén hoódde mari félaiye, hén hoódde óile M Ar áta, ite hoto boro katel. Katelor átor mazé gosai diyé diyé, yalla dile. To hotá hoité saidde, to honó gaga biyari mehen moto. Kiyólla, honó ekkán mamala foidaici, mirasi, nosoli, keza loi, héndilla biyaram naiya. To ibá óilde nosoli mamala. Nosoli mamala óilde uggwá fua to. To hé hísabe mamala híyan nosolittú aiccé, kezattú aiccé. Háram hade híin óilde kezattú aiccé, kiyólla ergói Ibrahim aiccé de. Ibrahim accíl de, Irak mottor ki goijjé de? Saudi Arob maze ki goijjé? Rekod ki itar? Third party sur goijjé de. Híte sur gorí baade ere, híyan loi ere bout bura ara ham goijjé. Ke itar rekod asé, gaga hamot hé no to. Bekkúne hoi faro, ite third party gorí are sur gorí, ar zonottú hái, maincóre ziyónot gola diya bái, híte sur gorí háiye, ar zonore ziyónot gola diya bái are, híte endilla dec bidecor maze zai are, ehón Rohingya koumor leader ói giyé, ar sur. Amiror bái giyé, ar sur bái zimmadar ói giyé. Hon no Ibrahim. Accha, hítar bái Musa asé. Hítar bái Musa híte uggwá ham loi, tappe gorí are. Ítara thiañ hóssa gorí are uggwá ham dil. Uggwá ham dil de obostár maze, hone diyé de, gáñthi diyé de, MA torfóttu diyé de. Híte ze zulum in goijjé hén hoóde óile, tuáñra nine cóngor maincóttu zodi fusár gorór hén hoóde óile, bekkúne hoiyata asé de héndilla maincé, zane de héndilla maincé, bekkúne zane. Fusár goille bekkúne hoibó. Ítar bái, Ibrahim Masur ziba Musa asé, Bottiya ziba Kukulingar bái Musa asé, híte bái ende thiañ di, power estemal gorá bái, zedún zulum híte goijjé, zedún zulum híte goijjé, Mog uggwá no goré, Borma uggwá no goré, fura Arkanor zobinor maze zedún uggwá goijjé, hédun bekkún mili ítar bái Musa zedún zulum no goré. Kiyólla, ítara foidaici zulum goré ya, ítara foidaici katel, híyan, nine cóngor maincóttu fusár gorí só na. Accha, añárar decor maze uggwá fisali, uggwá fúañti, gom óile hóraf óile kessú manúic no táke. Uggwá fúañti gom óile no táke, hóraf óile yó, kessú dhoóñre fisali fakka, kessú gom óile yó, ekkán tana gom maincór fúañti manúic táke agor zin, uggwá accíl, agor dhoóñr age, te ín uggwá accíl de bout farma gom uggwá accíl. Héndilla agor zomanar uggwá fúañti gom manúic táito. To hóraf uggwá fúañti táke power táibolla ariya. Mani héndilla obus fúañti ókkol táke. Héndilla uggwá fúañti, ítar bái Musa yar fúañti táke de héndilla uggwá fuain de, ítar gasóttu uggwá naijjol háiye de, uggwá naijjol háile hodún uggwá narilo, uggwá naijjol háile 4 lak tiya uggwá narilo no hono. Híyan tuáñra nine cóngor maincóttu fusár gorí sai fariba, baijjai 4 lak tiya uggwá narilo. Sai na? Híyar baade, nine cóngor Gunafarar maze ek giristottú mela óiye. Melar maze uggwá hísabe dawot diye. Melar dawot hái de hére, salo nanuni ói de hére. MA r power de hére 4 lak tiya riya. 4 lak tiya héntu uggwá narile. To iín óiye de foriyar hók háiyare alom falon óiye de héndilla maincór nosol. Iín óiye de Rohingyar mujahid ókkol Mog Bormar mukabela ói goríbolla héndilla uiththó no dibo to saiyé de héndilla maincór nosol. Ite óiye de foila cúrur maze ARSU bazai diyare añárar decor maze age tabe gora goron hoóde óile ARSU. Baade kiyólla ARSU añárar party maze añárar koumottún ARSU party uggwá accíl de híyan Moge Bormaye bekkúne hoi fare. Sai dhoraito kiyólla ítara buzdil accíl to munafek, munafek híne kafer Yahudi Nasara híne kolma lare dhora. Ta añárar decor zin ítara, zin fothú, yahá tok endilla. Bangladecor maze, Bormar border elakar maze, Monduloti Merulla foijjonto. Mondur Nemer hén tuloti, Mondur hén tuloti, Tana Cukor hén tuloti, Urukka Nemer hoóde híkka foijjonto zin fothú wagaira ARSU. 82 maze ARSU uiththé de ne, 85, 86, 90r agottú loti mamela híba, hoto loti, 85 loti mamela híba, ói giyé goi. Mani fothú. ARSU fothú wagaira zin besa kina gora fore hín. To iín curuwat hoikkattú loti óiye, becbak Kukulinga loti óiye curuwat. Saiyó tuáñra suror táibe sai diya. Zin ARSU maze magazine ókkol. Baade paper fotrika asé de hín maze fothú uçá. ARSU maincé dress hondilla finné, hítarattú átiyar hondilla asé, lari cura ki zuraiye, ki no zura, hín Borma hókumotoré zaiyare hóbor diya Kukulinga loti niyólle de, ó ARSU zin support goródde giya báiyain, obus báiyain. Kukulinga loti, ziba Bottiya Kukulinga asé, Ibrahimor bái, Bangladecor Chittagong maze ehón, ze koumore mari, hé koumor lidari gorer, ze ARSU maze goille hén hoiyare, fara di guriyare nizor ma cúddor bái, ma cúddor bái nizor moite, ítara zat bezat nai, ítara power sine de, ítara power sine de, zat kuzat no sine, ítara haram halal no sine, ítaratte ador muhabbot nai, ze insane cúddor more ARSU maze ham gorer hén hoiyare, fara loiyare, gat guriyare, ze gara gara bái bái hén hoóde óile, hé insane Rohingya koumor mujahid báindilla bála ekkán direction dibo fán lage tuáñrattún. Iín beci thánda gorí gorí aró homot diyum. Guccá no uçé, hé no guccá uçé. Baade thánda gorí homot de soforor sáte homot diyé. To tuáñrattú buzí saá foredde Kukulingar baideta ki ítar? Hakikot ki ítar? Ítar nosoli foidaici ekkán feca hondilla. Híte Bormar maze Rengma Mog hana buzil ottor maze híte ki ham goijjé? Híte haram halal híyan oti no sine. Híte híyan nica tablet ece híte, nine cóngor maze aiyare ebbe homot maze 30 zon fuaindore nica gorí banai híte. Hé? 30 zon fuaindore. To ítar ekkán feca hondilla. To íte zodi ar zonore tuhomot der hén hoóde óile, duniyar maze ekkán manúic sinta gore to hotá no ya. Kiyólla ze zen ar zonore héndilla buzó bóle, íte to uggwá najayez ham gore ya. Íte to ar zonore dhas gore tuhomot lagai gore najayez bóle ya. Ítar hakikot thík nai. Ítattún geza sóiyi háiyare fanai no gore. Íte halali geza háiyare, alom falon no. Íte hén hoóde Kukulinga hoóde ítar hoóde, abar tuáñra ami bóle hoiyare tuáñra mone guccá óiba saiyó. Kiyólla? To íte halali geza háiyare alom falon no, halali geza háiyare fanai no gore. To íte foila cúrur maze ítar juwani foila cúrur zindigir maze íte Mog Borma loiyare tablet ede dana, baade, hínore ki hoó, botol hodún gura gura accíl de, Phensedyl, íte hínor ham goittó, hínor hamor maze utarar din mari ar hái, hítarar din mari háiyare zettór maze íte gola felaiyare niyalai di no fare, Rengma Mog Arkan, íte dá goijjé. Arkanot aiyare power estemal goriyare, power estemal goriyare baade íte power loibolla buli hoi, power nica ói dibo. Kiyólla dhoóñr maincór fua to, zulum goijjé de, zulum kar maincór fua nire, hama hín gore. To utarar zulum goribolla buli, power estemal goribolla buli hoiyare, cúddor muk, Hafez Rofiqore, Jomilore, Muhammod Kánore, Yahiyare, gat gorí mari félai de. Endilla uggwá najayes uggwá insanore zodi tuáñra muúntu diyaré, añárar moidanor mujahid bái ain lamba thaim loi ítara entezar gorí táke de, ítara sáic sáic ham goríbo en hoiyaré. Yá ite Mog Bormar héra hottún dalal boni hítara loiyaré, tuáñra guarantee di fariba? Ite Mog bagi loiyaré, bóre boiyok, Borma hókumot loiyaré, contract goró. Ite hére, ebar tuáñra akol lone, akol lone. Borma hókumote Ruáingar fuaindóre Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor mazé contractor sáte ham gorí ki loito, tará decán tarár górganottún, hítara cánti aiyaci zindigi goré de híyanottún, hítarare bedohól gorí dibolla zodi ite mocuwara goré, modde kobul goríbo na? Mog bagiye hítarare añárar gulam banaibálla uggwá noya plan loi de zagar mazé. Hítara hoódde añára Ruáingaré miliyaré hítarare añára tolo rakiyaré añára Mog Bormattún decán azadi aré loiyum, hítarare añára noya gorí aré gulam banai aré raikkum, hén gorí tará uggwá plan goré de tuáñra hoi faro. Héri ítar loiyaré mili, ite hítarar loiyaré zodi mocuwara goré, meeting goré, meeting goré, mocuwara goré, hén hoódde óile, jinis yián ki hoibo ki no hoibo, yián tuáñra hole no lo. Ite furan adot ziyán asé, katili ziyán asé, híyan loiyaré báiyain 25 40 zon cóhid goríyaré 12 zon nam diyé. Toi iín bekkún plan furan no. Toi hotálla tuáñra itare meherbani gorí ham goró, no goittó hoité no, ham goró. Kiyólla ham há gorá foribó, yián añárar murubbi ekram ókkole goijjé de ham. Yián gorá foribó de ham. Yián tuáñra sai siti aré goró na. Muúntu endilla katil diyaré, muúntu endilla buzdil diyaré, muúntu endilla munafek ókkol diyaré, tuáñra moidanor báiyain hóti goró, hén hoódde óile endilla amir, iín komolla ham gorí faribó né? No faribó. Toi acá gorí de, ei jinis zasai gorí saiba, zasai gorí sai bade báfiba, báfi bade, endilla uggwá murubbire, tuáñra beraiyaré, tuáñra muinna, tuáñra asé de, yiánottú uggwá lati mari, sóra felaiyaré, sáit sáit Ruáingalla ador asé de, halali gaza hái de, endilla maincór fua uggwá muúntu diyaré, tuáñra Allar uore tawakkul goríyaré ham goró, ekka hóti goró, mili goró, zikka gorí faro, ikka goríyaré goró, fura koum incállah tuáñrare duaiyó goríbo, support goríbo, hemayot goríbo incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.